Пирӗн ентеш Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑранпа паян 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Андриян Николаева сума сӑвакансем мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн тӑван ялне Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑла йышлӑн пухӑнчӗҫ. Ӗҫтешне асӑнма Николай Бударин, Валерий Корзун, Борис Волынов космонавтсем те килнӗ. Пухӑннисем Николаевпа пӗрле пулнӑ самантсене, ӑна тӗнче уҫлӑхне ӑсатнӑ вӑхӑта аса илчӗҫ. 1962 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче космоса «Восток» виҫҫӗ карап хӑпарнӑ хыпар тӗнчипех сарӑлнӑ. Ӑна чӑваш ҫынни Андриян Николаев тытса пынӑ. Летчик-космонавт тӑватӑ талӑкра ҫӗр чӑмӑрӗ тавра 64 хутчен ҫаврӑннӑ. Николаевпа пӗр вӑхӑтрах «Восток» тӑваттӑ караппа Павел Попович вӗҫнӗ. Ҫакӑ ушкӑнлӑ пӗрремӗш вӗҫев шутланнӑ. Унсӑр пуҫне Андриян Николаев космосра чи нумай вӑхӑт пулассипе рекорд кӑтартнӑ тата вӑл пӗрремӗш креслӑран вӗҫерӗнсе карапра хӑй тӗллӗн вӗҫнӗ. Ентешӗмӗре Чӑваш Енре асрах тытаҫҫӗ. Шупашкарта ун ячӗпе урам, ача-пӑча паркӗ хисепленсе тӑраҫҫӗ, палӑксем лартнӑ ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Паян та Андриян Николаева асӑнса велочупу иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан, Сӗнтӗрвӑрринчен, Вӑрмартан пӗтӗмпе 60 майлӑ хутшӑнакансем ҫитрӗмӗр. Ҫанталӑкӗ питӗ лайӑх, питӗ пысӑк уяв пирӗншӗн, питӗ пысӑк уяв пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн те, пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗшӗн те. Уява пухӑннисем музейри экспонатсемпе те паллашрӗҫ. Кӑҫал кунта чӑваш космонавчӗн «Волга» машини те вырӑн тупнӑ. Ӑна Андриян Григорьевич 1990-мӗш ҫулта туяннӑ. Малтан унпа хӑй ҫӳренӗ, кайран тӑванӗсене парнеленӗ. Паянхи паллӑ кун пирки вара радиоҫыхӑну пулӑшнипе пӗтӗм тӗнче пӗлчӗ. Музей космонавтики село Шоршелы прием. Люба, Зоя 2, Роман, Сергей. Ку позывной сигнал урӑх ҫӗр ҫинче ҫукка. Пӗр пире только панӑ, пӗр уйӑхлӑха. Андриян Николаев уҫлӑха вӗҫсе хӑпарнӑранпа 55 ҫул ҫитнине республикӑра анлӑн паллӑ турӗҫ. Шупашкарта та ҫак кун пысӑк уяв иртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Игорь Ульянов.